sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Hanap buhay, trabaho, kaaraman sa pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso. Bagong impormasyon sa sensya as in teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa Negosyo Time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes! Negosyo Time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman na mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita. Negosyo Time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar as in Miss Hanelet Pertiz. Negosyo Time na! Negosyo, negosyo, negosyo. Alas 12 naman po ng hapon, Miyerkules, yan naman po kita sa programang Negosyo Time na. Hindi po dara sa tuya kang Albay Chamber of Commerce and Industry at yun ang DCGBAM. Ang purpose po kayo ni ang objeto para makapaghatod kita ng mga importanteng informasyon na makakatabang sa pagpuon, pagpadakula, asin pagmantiner na profitable ang satuyang mga negosyo. In short, sabi tangani, ang gusto na mangyari digdi, mas lalong mapaugma ang pagnenegosyo digdi sa Legazpi, sa Albay, asin sa gabos na Bicol Region. So yan po ang pinaka-objective. Kaya po sa programang ini, minaimbitar kita ki mga eksperto na matao sa tuya ki magkakanigong impormasyon para po sa tuyang kaaraman, para sa katabangan kan sa tuyang mga saradit, lalong-lalo na po sa mga saradit na negosyante. Kaya sarabay ko po digdi ang sa tuyang ko-angkor na si Hanilet. Yes, Sir Diggs. Maray na hapon po mga kanegosyo time na. Mag-iribahan na naman po kita sa rong oras pagkada Miyerkules po. So, negosyo, negosyo, negosyo. So, kung saan man po kita, sana po perme kita inspirado asin syempre alive sa satuyang pagbuhay-buhay. Sabi nga ni Sir Diggs, kung di kita maempleyo, dapat igwaman kita kipapagkukuhaan kan sa itong hanap buhay, iyo ang pagnenegosyo. Okay. Sige, Sir Diggs. Sa ngunyan pong hapon, siguro bako sinda masyadong related directly sa negosyo, Tama. but somehow apektado ang negosyo Tama. dahil sa mga regulasyones, sa mga layers na pinapasunod kang opisinang ini. Kasi yan nga ni sinasabi na kung minsan igwa kita mga gastos sa satuyang pagnenegosyo not directly involved sa pagprodusir ki produkto or serbisyo, alagad nakakadagdag sa cost of doing business. Yes, Sir Diggs. So para po kasagaramang nga boss, minaabot kang negosyo time na magimbitar sa opisinang ini. So Hanilet ipabisita Yes, na Sir siguro Diggs. ang Opo, satuyang dito na bisita. pahala yun. Ta-exciting po ang satuyang hapon. Sinda po ang partner sa larangan kang salud. Siyempre, apektado sa indang ahensya, apektado siyempre, and ka-partner sinda kang employer, tsaka pigaapod na mga empleyado. Sinda po ang partner kang sa salud ang PhilHealth Insurance Corporation. Sa ngunya na hapon po, pinaunlakan kita na magdigdi asin maging guest po. Siya ang Public Relations Officer kang PhilHealth, si Miss Geraldine Francia Naron. Maray na hapon, Miss Gigi. Yes po, marahay na hapon po sa Indo, Sir Diggs, Ma'am Hanilet. And Yes. syempre sa gabos na para dangog ta digdi sa negosyo time na. Yes, Sir Diggs. So, Okay. Siguro maray na pag-urulayan taon na pagpunan as in the past sa ibang opisina na imbitaran ta. Ano ang PhilHealth? Ano ang mandato kaini? Yan. Saka siguro para mahali ang paghadit kan sa tuyang mga paradangog. Ano ang estado pang PhilHealth? Opo. Marayo na Pero apot may yan, laban Sir apot, Diggs. ganyan. Actually, dakol po talaga ang nag-wonder kaan. Kaya naintindihan ko man po kung Okay. natay hapot yan. Sige daw. Sige. Punanta po kung ano ang PhilHealth. Ano po? Sige. Ang Opo. PhilHealth po or Philippine Health Insurance Corporation. Saro po kaming ahensya kang gobyerno. Specifically, saro po kaming GOCC or Government-Owned Owned and and Controlled Controlled Corporation. Opo. Kami po responsable sa pagtao kang
universal healthcare sa Wow. mga Pilipino. So, ano po ba ining universal healthcare? Ibig sabihin, gusto mi po na gabos na Pilipino igwang access to quality healthcare. Yan po ang GOLTA in partnership with different government agencies such as the Department of Health. Ano po? So, ang muyami po, magkaigwa ang gabos na Pilipino, kiabot kayang serbisyong pangsalud po. Medical. Ano po? Yes, medical po. Sa paagi kang tigaapod-tang National Health Insurance Program. So, nakakatabang po ang PhilHealth sa mga Pilipino sa pagtaup kiabot kayang serbisyong pangkalusugan and medical po. Ano po? So, through the NHIP or National Health Insurance Program, nababawasan po ang gastusin kang mga Pilipino pag-abot po sa pagpapabulong ninda. And then, mas natatawan po ni mas madaling access to healthcare ang Pilipino. Nangunyan po sa hapot nindo regarding sa status. Oo, sige. Oo. Siguro po nahapot na ini dahil decision nga ni po kang bicameral committee. Ano po? Yes, Na oo. sabi ninda zero budget Oh, ang no. PhilHealth. Oo. So, di po ka mo mag-hadit. So, Yan. tigsasabi ninda na zero budget, zero lang po. So, subsidy kang national government ta sa Okay. General Appropriations Act. Ang PhilHealth po, may sadiri po kaming pondo, igwa po kaming corporate operating budget. Ano po? Na for 2025 alone po, igwa po kitang 281 billion reserve fund. Wow. And good. 150 billion po na surplus funds dahil po napangalagaan kang PhilHealth. So pondo ta kang mga pirang taon po na nagkukontribu ang satuyang member and Okay. nagtatao po ning subsidy ang satuyang government. In Ayun. short, garo sinasabi mo na garo igwang fiscal autonomy ang PhilHealth na dai minaasa 100% sa sa gobyerno. gobyerno. Yes po, totoo Sa po paanong yan. paagi po ini? Opo. So, igwa po, tama yan Sir Diggs, ano igwa pong fiscal autonomy ang PhilHealth dahil nga ni po sa mga tabang kang contribution na tigtatao Okay. kang sa tuyang mga employers asin sa indang mga employees. Ayun. Ang contribution kang sa tuyang mga individually paying or voluntary paying members asin gabos po na naguhulog ang sa indang contribution sa National Health Insurance Program dahil po sa Indo naging makusog po ang pondo ta asin duro diretso po ang pagtaotang benepisyo sa gabos na Pilipino. Okay. Ayun. So, Nasabi mo po nga ni na itong subsidy part kang pundo kang PhilHealth iyo ang daipig release or daipig grant kang national government duman sa General Appropriations Act. Opo. So sisay po ang apektado kay ning daipagtao kang government subsidy. sa pag-allocate. Opo. Actually, so government subsidy po, ang coverage po ko ta, ang tigo-cover po ko ta, kaan is so mga hulog kang sa tuyang mga indirect contributors. Sisay po ba ining mga Okay. indirect contributors? Ini po sa mga contributors tang daing kakayanang magbayad. Ayun. Na tigsa-subsidize kang national government I ang sa see. indang contribution. Sisay po ini. Malaog po dyan si mga indigent ta. Oh, po? no. Malaog po dyan ang sa tuyang mga senior citizens. Yaon po dyan ang sa tuyang mga PWD. As in, so mga iba pa pong mga marginalized communities na tigsasagot kang national government ang sa indang contribution. Now, dahil wala po itong subsiding ito, it doesn't mean na dain na po sila Ayun, covered. Ano po? So covered bang So, gira? Covered man po Giraray, kasi nagiralay. wala. Dahil po igongani kita tigsasabi ko na mga reserve funds dahil napangalagaan ta okay. ang pondo kang Ayun. PhilHealth. Kaya despite man po kung anong nabalitaan nindo, kung anong fake news man nakaawat sa Indo, na walang budget ang PhilHealth, diretso po. Tuloy-tuloy po ang sa inyong mga Ayun. benepisyo, makaka-avail po kamo, mapaano man pong kategorya po kamong membership sa PhilHealth. Ayan. Okay. So at least malinaw. Dahil maghadit, igwaman giraray, maski puro pa anong madudulukan. Iniwan, nagwa-wonder lang Yan. ako. Sige, sige po, Sir sir. Diggs, Kahit baga, natapanan. pero bago mag-eleksyon, Ay. ihigwang nagluluwas ng mga PhilHealth cards. Ayun, Funded ini kay itong napupolitika. nalabi mong subsidy. Kaatong panahon po iyan, ano? Kadong panahon. Ganyan po, wala na kaya nganyan. Actually po, yes. Yes, Oo. funded yan ng Talaga. PhilHealth. Yes po. Kama itong panahon. So ngunyan day po yan, usong ngunyan. Opo. So, ngunyan po. Iba na ngunyan Diba ayuda. nang Opo. ayuda. anyway, maogbang sa tuyang hapon. Sir Diggs, ngunyan, ano? Sige. Kung halimbawa ngaya ika, Ah. gusto maging miyembro or paano ka maprotektoran kang PhilHealth, ano ang kaipuhan na gibon para makasiguro kita na protektado man girari kita kang PhilHealth? Oo. Sige, Gusto
gusto ko lang po i-share ining campaign kang PhilHealth. Ini ang tigaapod ming 4M. May kampanya man palan. 4M. Oo, nakisabayan sa kampanya din. Pero Kaso ibang kampanya ito. Ibang kampanya ini. Bago ini pang eleksyon. Tayo ni po, pilang taon na, dire-diretso, tayo man Dire-diretso. nagpupundo. Okay, so ano, Ayo, paano na dahil nga ito? nining tarpulin ako nahiling. Dahil mo lang nailitaw. Ay, gwanan. Mag-isa na, sir. Tatauhan takang ka. Poster ka ni. Basta Oh, ini po sige. tigaapod tang 4M campaign. Wow, 4M. Oo. Sa inda may 4P sa tuya, may 4M. Ang makulog gani kayo ni, inapot mi dati sa saro, dati information campaign ako sa sarong barangay. Hinapot ko, arang ba nindo ang 4M? May nagsimbag, matandang, mayamang, madaling mamatay. Sabi ko, So, bako ganyan, po. sa PhilHealth View, ano daw Yan ang ang 4M? iniiwasan kang PhilHealth. Yeah. Yan, oo nga. Abo po ining mga madaling mamatay. Gusto ta po healthy sa nakita. Okay. Ano? Yan. So ano ining 4M? Ang Yes. 4M campaign, ini po ang mga kaipuhang gibuhon kang sarong PhilHealth member or sarong Pilipino. Tangaling masiguro niya na magamit niya ang sa iyang mga benepisyo, as in masiguro niya na protektado siya kang PhilHealth. Ang 4M ta po, 4 na M yan, magparehistro, mag-update ng record, magbayad ng contribution, as in magpabawas ng benepisyo. Ayun. Saro-saron tangaya ini kung paano ini masabutan kan sa tuyang mga listeners and viewers. Tanganing mas talagang may impact sa inda kung ano talaga ang gigibuhon para masiguro na protektado sinda kang PhilHealth. Yes Sige po. po. Ano daang magparehistro? Opo. So, magperehistro, gusto ko lang i-clarify, siguro kaya may madangog sinda na sa Universal Healthcare, lahat ng Pilipino member na. Lahat ng Pilipino. Oo. Kasabay na duman ba ko lang so Ano natural yan? born. Misconception yan. Opo. Actually, totoo po yan. Gabos kita under the Universal Healthcare, dapat member na ng PhilHealth. Yaon po iyan sa batas, specifically sa RA 11223 or our Universal Healthcare Law. Pero di po ibig sabihin na wala na kitang gigibuhon. Ayun. Oo. Di man Sabihin automatic. na instant. Oo, di Opo, automatic. lalong-lalo na wala pa kita na unified database na na-access kang gabos na government agencies. Ano po, kung di po kamo magduman sa samuyang opisina para magparehistro, di mi po kamo malalaog sa National Health Insurance Program. Kaya napaka-importante po na kung bako pa po kamo member ng PhilHealth, magparehistro po kamo sa samuyang opisina. So, paano po ba ini tigigibo? Paano? Anong gigibuhon da po? Yes, para magparehistro. Siguro po unanta po pag-abot since ini pong programa ta is negosyo, tungkol sa negosyo. Ano po? Tama. Pag-urunan ta po, paano magparehistro ang sarong employer? Yes. Ano po? So, ang sarong employer po, kunyari ako, may negosyo ako, may mga empleyado ako, gusto ko i-register ang sakuyang business, gusto ko magpa-register as an employer sa PhilHealth, pwede po kamong magduman sa pinakaharaning opisina kang PhilHealth. Alright. Digdi po sa Albay, pwedeng sa opisina na po dyan sa Landco Business Park. Ano po? Ayun po. Yan ang tigaapod ng Local Health Insurance Office Albay. Ano po? So, kung kamo po ay sarong business owner, kapag nakaregister na po kamo sa PBR or sa PhilHealth Business, ay sa Philippine Business Registry or PBR. Philippine Business Hub, kapag nakaregister na po kamo duman, di na kamo required mag-submit ki documents. Ano po? May i-fill out na lang po kamong form, pero any other documents po, kapag nakaregister na kamo sa PBR or PBH, good to go na po kamo. Ang Wow. PBR, so ano yun, so system adapted kang DTI, Yes SEC, po. BIR. Yes po. So, ini ang PBR ano? Yes po. Since, kumbaga, gabos na legalities okay na po, Yes, so. pag duman po nito sa PhilHealth, kumbaga, malinig na ang gabos na dokumento, pwede na po Ayun. kamo ilaog sa samuyang database. Ayun. Tatawan mo na po kamo kang tigaapod ng PhilHealth Employer Number. Okay. Pero just in case man po, na day po kamo, wala pa po kamo sa PBR or PBH, opo, magduman po kamo sa samuyang Local Health Insurance Office, mag-submit po kamo kang mga
documents, depende po kung what type of business ka mo. For example, Halimbawa, kung single oo. proprietorship po, syempre, so DTI registration Business na po. name. Mm-mm. Pag partnership and corporations naman po, si SEC SEC. registration. Pag mga foundations naman po, SEC din. SEC din. Oo. Okay. For cooperatives, so Cooperative Development Authority registration na po. Yes, CDA. And then for backyard industries or ventures, mga micro-business po na enterprises, barangay certification and mayor's permit. Po. Ayun. Now, once nakakomply po kamo kang mga documents na po iyan, matatawan kamo kang PhilHealth, kang tigaapod ng PhilHealth employer number. Okay. Opo, yan so tigaapod P- ng PEN. PEN, Opo. PEN. Ano So, po yan. pala ng obligasyon kang sarong employer other than dahil naka-register siya sa PhilHealth? Opo. So, ang mga employers na po, igwang mga several duties and responsibilities. So, sa saroon ta po iyan. Pero kung since yaon naman lang kita digdi, uunan ta po. Ano Sige po? daw nga. Sige. So, saro po sa duties, pinakainot na duty kang sarong employer or business owner. So, sabi ko nga ni po, na magpa-register sa Yes, PhilHealth. Opo. To secure a PhilHealth employer number or PEN. Okay. PEN. Po. So, yung nga ni po sasabi ko, gigibuhon lang ni dumaduman ko mo sa opisina kang PhilHealth, magtao ka mga appropriate documents, kung yaon ako mo sa PBR, automatic na po yan. Okay. Wow. Ano ba? Po. Pangduwa po, dapat i-enroll po nindo ang sa indong mga empleyado and their qualified dependents. Opo. syempre. So, kung igwa po kamong mga empleyado, i-register po nindo, i-declare nindo na empleyado nindo siya. Ano pong status kang employee Okay. na required sindang i-enroll? Opo. Pwede po kaya na si employee never pa naging PhilHealth member. Pag new Okay. member, kaipuhan ta po siyang i-enroll. Okay. Pero maski po sa mga dating employed na, for example, ako, nagtrabaho ako sa PhilHealth. Naisipan ko mag-resign, gusto ko mag-apply sa business ni Sir Diggs. Di ba? So, sa system po kang PhilHealth, nakalaag pa na employed ako under PhilHealth. Pero, dahil nagpa-employ na po ako sa Sa imo, iba, naglipat po ako sa Indo, dapat i-declare mo sa PhilHealth na ako empleyado mo na. So, ang maluwa sa records ko, mawawara na sa PhilHealth, malilipat na ako sa business mo, Sir Diggs. Okay. Ayun. So, Ano po Dating. itong Dating. status? Itong tenure kang sarong employer. Paano ka importante ba o ma-qualify? required ba maski ang contractual na i-register Lahat. mo sa PhilHealth? Opo. Ideally po, ang tiga-register ta lang sa PhilHealth is si regular employees. Regular employees. Dahil may employer-employee relationship. Relationship. Opo. Pero tigi-encourage naman po na si mga contractual, si mga job order, na magkaigwaman po. Like, arog sa mo po sa government, since dahil nga ni po, ang required lang is may employer-employee relationship. Kami pong mga regular, as in si mga casual employees, mi po, sinda po ang tig-uulugan kang PhilHealth. And even sa other government agencies, arog man po kaan. Pero si mga job orders ta po, ang nangyayari po is nakikipag-coordinate ang PhilHealth sa mga iba't ibang government agencies para ining mga job orders, although daitig ulugan kang employer ninda sa PhilHealth, is igwang coordination, kumbaga. Para sinda, nag-uulog man for easier lang na Pero, ang required lang po talaga na ulugan sa PhilHealth is sumay So, regular. employer-employee Okay. relationship. Opo. So, klaro yan. Yes Okay. po. Tapos follow-up question po, Sir Diggs. Itong sa status po, halimbawa nga bago kang empleyado sa sarong kumpanya, perang aldaw or perang bulan ka bago, may obligasyon ng employer na kaipuhan kang i-report sa inda. Paano mga perang aldaw daw po or months? From date of employment po ba or mapalipas kapag Ideally po, from date of employment. Okay, po? at least malinaw. Pero, kung upon employment, Regular igwa na siya. itong, yes, Okay, opo. kung igwa na. Kung regular po. na siya. Yes Okay. May ganang employee-employer Yes relationship. po, opo. Okay, ano pa pong obligasyon kang employer?
Opo. So another obligation po kang sarong employer is i-report sa PhilHealth sa mga newly hired or separated employees Ayun. within 30 calendar days from assumption to or separation from office. Yun na po sapot mo, Ma'am Hanilet. Ano po? Oo. Na dapat kuta as soon as possible and hanggang 30 days lang po. Up to Ano po? 30 Ideally within days. 30 calendar days po. Okay. Ma-report na tulos. Pero kung pwede man po, napakatukaw. Di ba? I-report agad. Oo. Anyway, nakasystem Yes, naman baga. oo. Okay. At siya, itatopic na po yan na system kung Okay. saan mas madali para sa sarong employer Oo. i-report gabos ini. So, ito nga na system na tigatarang mo, Ma'am Hanilet, sarong pa po yan sa mga obligation kang sarong employer na magpa-register sinda sa tigaapod tang PhilHealth Electronic Premium Remittance System or EPRS. EPRS. Yes, Okay. yan pong EPRS, yan po so system na igwang access ang mga employers para magkaigwaning fast as in convenient reporting kang premium payments. Mhm. Tapos, another obligation po is syempre bayadan so tamang premium on time. Oh, speaking of premium, ngunyan baga totoo na nag-increase ang implementation kang PhilHealth yung about sa premium. Paano explain tang diit ito po, Miss G? Opo. So, para i-ano to na lang, data na i-complicate. Ano Oh, po? sige Pero po. for So, year pasin lang. 2025 po, Oo. ang satuyang premium contribution rate is 5%. Alright. So, 5% po kang sa indong basic income or basic salary, iyo po ang sa indong huhulugan sa PhilHealth. Totoo kitang example. Halimbawa. Oo. Si empleyado po, igwang sweldong 10,000 per month. Okay. Yan na lang, tamadali i-compute. Yes. Times 10,000 5%. per month, kung 5% kaan, Ma'am Hanilet, Pero palan. pero pala, maluya kaya ako sa math, 500 pesos po. pesos. Now, ini pong 500 pesos po, tigbaba nga Babanga. po iyan ki employer and employee. 50% po ang employer share and 50% po ang employee share. So, ibig sabihin po, sa 500 pesos na ito, 250 po ang ikakaltas sa sweldo kang sarong empleyado and the other 250 po, sagot kang sa indong employer. Employer. Sagot po kang business owner. Ayan, kaya dapat sa mga empleyado taman, thankful man sa employer kasi syempre, so employer, nag-share duman sa premium na kumbaga monthly na tigre-remit duman sa PhilHealth. Tama. Di ba po? So partner talaga ang employer tsaka ang employee. Opo. Ayan. So, i-mention ka din po na so importance kang bako lang kang remittance kundi pati kang reporting. O reporterial duties. Ano yes, po yun? oo. Igwa po kaya kitang mga cases, Sir Diggs, Ma'am Hanilet. Na, anong cases Oo. yun? Sample. Kaato Sige. lalo na kang dai pa active ining APRS, dai pa masyadong tiggagamit, dai pa tig-require. Igwa kitang mga instances na nagre-remit kita, nag-uulog si employer, pero dai tig-report kung si mga empleyadong ini. Ayun. Kaya kung ma-claim na, mahela, Oo, ang maluwas po, walang contribution. Oo. Di maalarma man sa mga empleyado. Oo. Natawara ngaya kung arog kayo ni samantalang sa ngunyan, pag may EPRS ka na, madali, mahihiling sa database. Yes ano po, tama po yan. Ayan. So, another responsibility po kung sarong employer is siguraduhon po na sa mga employees tinda can avail of their health insurance. Paano to po Paano? Yes po. So, saro po sa mga basic na pwedeng gibuhon kang sarong employer is pag-fill out po, as in pagpirma sa tig-apod tang PhilHealth Claim Signature Form or CSF. Oh. Opo. Sa CSF po kaya, for example, siguro na-experience na po ini kang sa tuyang mga listeners na nag-avail na kang sa indang benepisyong PhilHealth. Ang CSF po, saro po yung form na duman mo i-fill out so member information mo. And meron din po yan na section kung saan mapirma ang sa imong employer. Ayun. Para saan po ba itong pirma kang employer? So, pirma po kang employer, nagsicertify po si employer na igwang updated na contribution ang empleyado na sinda nagre-remit as in nagre-report regularly kang contribution
kang member na ito. Ayun. Oo. So, obligation po kang employer na magpirma duman. As in, is-certify niya na igwang updated contribution sa miyembro. Ayun. May cases po na Sige. minsan warang, Okay. maski wala sa system na updated na contribution, siguro Pero- late lang reporting, dapat obligasyon po kang employer na magpirma duman para makapag-avail ng benefits ang sa indang member. Oo. Ayun. Naihabol na lang ninda. Oo. Kumbaga. Opo, Miss G, may instance kaya na halimbawa so empleyado nga data managado naghelang pero medyo pasawayin ng empleyado ini. Sabi ni employer, pare kanide ko pirmahan si CSF niya. Anong pwede kay itong pwede ba yun or dapat dapat kay puan man gerari na pirmahan kang employer susu sa iyang CSF or ito sa iyang claim. Anong view mo ka ito? Ang view ko po kaan dapat pirmahan kung Ayun. there is an existing employer and employee relationship. Ayan. Maski matagas po ang payo kang empleyado. Dapat pirmahan mo po giraray kang employer. Yan, Tapos syempre. imagineon mo na lang Ma'am Hanilet, Yung Sir nga, ni Diggs. Kung di mo Nabihelang na nga kung di ni. mo pirmahan iyan tapos grabing ginasto kang empleyado, sa imo tigi say maagad. Syempre sa imo. Sa imo man gerari. Pirmahan mo na lang Yung po. nga, Tanga ni makabil sa Oo. kang PhilHealth Ayun, benefits bagang- Maski niya. po may mga contributions na dai na bayadan, pwede yan. Opo. Actually po, maski may mga missed contributions. Missed, Siguro oo. nagsicertify ka lang po na kung ano man na updated or kung igwa man ng missed, sasaguton po nindo. Babayadan po nindo sa mga missed contributions dahil responsibility po nindo So yun meaning, as ining employer. claim Signature form. claim signature form. Aha. Garo man sanay ni Assurance. commitment na Yes babayadan po. sa pagkukulang ninda. Yes Ayan. po. Ang nangyayari po kaya, igwa po kayang mga instances man, i-share ko lang po Okay. para aware din Sige po ang daw sa tuyang ngayon, sige mga daw. business Exciting ini, owners. exciting. Sige. Igwa kitang tiga-apod na mga unwarranted claims. Oh, talaga. Meron palang Yan ang ganon. mga unwarranted claims na iyan. Iniso mga claims na nagpirma si employer Tapos, sa CSF. Nagsabi niya na updated or I-updated. i-update me. Pero kang Iyo. binayadan na kang PhilHealth sa ospital na iling me, Daig. na daig man pala nagbayad. Ah. Ang mangyayari, kung pera po ang ibinayad niya sa hospital, sisingilon mo si employer. gari may mid So, ako dyan. Way daw ang mga employer. Oo. Oh, pero imagine mo na lang, Ma'am Hanilet, Sir Yes. Diggs, kung so 250 na employer share mo, inulog mo, Tama man ang gad. kesa sabihin taso na avail na Benefit. 50,000 na benefit. Oh, anong pipiliun mo? Magulog ka ng 250 pesos or bayadan mo sa 50,000? Iyo baga. Diba? Okay. Siyempre. So, oo. magayon na pag ulay-ulayan, siguro sa atin may follow-up kita dyan. Correct. Para sa kaaraman, lalong-lalo ng mga employer. Opo. Pagkatapos ng sa tuyang komersyal. Oh, Yes. yes po. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Grabe man na namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit.
Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, lingigan taan sa gurong. Itapot ka naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap pilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Trabaho, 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 trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Alright, maray na hapon po giraray, mabalik kita sa programang Negosyo Time na. Trabaho, trabaho, trabaho. So mga naghahanap po kitrabaho, iabang na po ang sa indong mga application letters, resume, curriculum vitae, and other credentials po nindo. Tulo po ang nag-aabang tumataginting na labor job fair. Saro na naman po sa May 1, 2025 ang Labor Day Job Fair na itatao po yan kang Department of Labor and Employment. So, ang venue po to be announced. Tandaan na lang po nindo May 1, Labor Day Job Fair. Then of course, ang SLTCFI may tigigibo po sindang annual or taon-taon po na pigaapod na walang tambay sa Albay Job and Business Fair. Gigibuhan po ini tentatively sa May 30, 2025. And then sa venue po, duman po ini pigigibo sa eskwelahan kang SLTCFI. So pangduwa po ito, walang tambay sa Albay Job and Business Fair. And of course, Sir Diggs, another po na job fair, ito pong Kalayaan Job Fair, happening sa June 12, 2025. So if ever, day ka mo makuha sa Labor Day Job Fair, igong mga susunod po na mga job fair na nakahilera. Ang Labor Day Job Fair May 1, walang tambay sa Albay Job Fair May 30, and of course, Kalayaan Job Fair June 12, 2025. Pero po, bago iyon, pinapa-announce po kang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated na inid po,
kumbaga nag-accept na po kami kay mga application kay puan mi po gidakol na teachers para sa high school and of course college, preferably po yung may master's degree holder or may masteral unit na po. Pero kung tapos na po kamo sa masteral, submit na po kamo kay application sa SLTCFI. And of course, i-need mi man po itong facility, maintenance staff, and of course, digdi po sa admin, technical. So, we are in need of those po. So, if ever po interesado kamo, magduman na lang po kamo sa SLTCFI sa Southern Luzon po and look for yours truly po para ma-facilitate mi po ang sa indong application. So, back to you, Sir Diggs. Okay, so sa mga naghahanap po ng trabaho, mag-prepare na para po maka-take advantage kita kay mga opportunities for employment. Pero sabi ko ni Sendo, sa mga hihugakan dyan mag-apply, di na kamo mag-apply. Magnegosyo na lang kamo. Tama, Sir Diggs. And by the way, Sir Diggs, i-update ko lang po ang mga ka-negosyo time na kang last March 28, 2025, nag-oath taking and induction ceremonies na po ang Albay Chamber of Commerce and Industry para po sa mga bago po na set kang ACCI board sa papamayo po ngunya ni Mr. President John Glenlee na tiga turnover po kang dating presidente si Miss Rosemary Quinto Rey. And of course, during that event po, Sir Diggs, may mga bago po kitang miyembro kang Albay Chamber of Commerce and Industry na nag-oath po na numpa na magiging tapat sinda sa pagserbi as in syempre maging parte po kang organisasyong Albay Chamber of Commerce and Industry. Sige po, Sir Okay, Diggs. congratulations to the new set of officers Yes ng po. ACCI. Siguro ang test kang sa indang pagiging maray na member kang ACCI, i-register sa mga empleyado sa PhilHealth. Yes, yan, Sir Diggs. Totoo po yan. Para Agree yan, po. ang obligasyon. So anyway, Aha. madama na kita giraray, ano pa itong ibang obligasyon kang mga employers? Opo. So, natapos kita digdi po sa pag-fill out and certify Claim kang signature claim form. signature form. Ano po? Sige po. Ang sunod po is i-facilitate po ninda so enrollment ka mga lifetime members. Oo. Sa Araw sa lifetime kuya. member Nagkaroon program. na. Sisay ang mga lifetime members po para sa kaaraman kang iba. Malay mo, ako pa lang ngayon lifetime member na. So, mga sisay po ito, Miss G, tabi. Oo. Sige, digdi sa tulo. Taas kamot daw kung sisay ang lifetime member. Sana all. Si Sir Okay. Diggs po, example ta po, kang sarong lifetime member kang Wow. PhilHealth. So ano po ba ining mga lifetime members? Ang mga Pilipino po kaya kapag kamo ay naging senior citizen na, you have reached age 60, pwede po kamong ilaog sa duwang category. Either ilaog po kamo as indirect contributor under our senior citizen program or as direct contributor under our lifetime member. Wow, kaya pag senior ka na palanda kulon kang privileges ano. Oo, so- Aside from itong sukard na may 20% discount sa several establishments na pwedeng i-avail, plus ini pa pala na magiging lifetime member ka. Duwa pa pati ang pwede mong mapagpilian pala na no. Pwede duman sa senior at the same time itong lifetime member. Tama mo, Miss G, ano po? Opo. So, duwa po, pero bako kita ang mapili kaan, Ma'am bako Hanilet. kita, okay. Opo. Depende po iyan sa ulog nindo. Okay. Oo. So, pareho po ini ang sa tuyang senior citizen category member and then lifetime member. Pareho po sinda dain na maulog kang contribution. Ano po? Pero ang pagkakaiba lang po kang duwa, ang senior citizen program member ta po, ini po sa mga age 60 years old and above na daing hulog kang sinda bako pa senior citizen or kulang sa hulog ninda. Okay. Dain ninda na meet so requirement para maging lifetime member. Ini pong mga lifetime member, ini po sa mga igwang contribution bago sinda maging senior citizen na at least 120 months. Wow, Po. so that is 10 years. Tumataginting po. 10 years. 10 Ulog. years. So, ibig sabihin po kung kamo lifetime member, 10 years po kamo na nag-ulog sa PhilHealth, not necessarily dire-diretso po sa 10. Ano po? Maski may, Basta na may kompleto. gap. Yes po, basta naka 120 months kita, Wow. log po kamo as lifetime member. Ibig sabihin, so pinagpagalan po nindo kang kamo pa nagtatrabaho
trabaho, so tiguulog nindo sa PhilHealth, maririp na po nindo sa benefits. Pag retire nindo, tadahin na nindo kaipuhan maghulog ki contribution. Okay, oo. As senior citizen, as a retired member of our community, ayahay na po kamo. Ano po? Ayan. Pero So, sana dadayin na muna ito i-avail. Sisay man ang muya. Sisay ang muya. Pero Alright. balikan ta po sa responsibility of Yan, an okay. employer. Gusto Alam ko ko lang na. i-clarify. Sige po. Sige. Anong pagkakaiba kang senior citizen as member kang PhilHealth saka itong lifetime member? Yan. Other okay. than the fact na indong saro pwedeng dahil nakatapos Oo. kang paghulog pero uminabot na sa 60 years old kung pwedeng di sa full time. As to benefits. Sa ito na magkaiba. Sa benefits po, more or less same lang po sinda talaga. parehas. po. Ang pagkakaiba lang po ining mga senior citizen members ta po, tig-subsidize kang government Okay. ang sa indang contribution. So kumbaga dagdag pa iyan sa babawas or sa budget or sa tax na tigtatauta as ano po. Ayun. Pero pag ining lifetime po, definitely wara na dahil na ma-subsidize si government. Kasi dahil ka na may- maulog. oo. Dahil pirang taon mong pinagtrabaho, iyon na po ang kapalit. Ano Premyo po? mo na Ang kung Pero premyo pag abot mo sa na iyan. benefits, practically the same. Yes po, practically the same. same. Actually po, gabos na member category right now po, practically the same po ang benefits. Okay. But we are waiting for legislation, nag-alat po kita ka mga batas, kung sain po, igwa pong maski diit na perks man po sa mga direct contributors Yung nga ni, or sa ano, mga yung nag-uulog kanya, talaga. Parehas man sa kung nangyayap makasano may bunga, so Yes sa po. Pigpagalan. Anyway, Yes po. diretso na po kita sa masunod na. Duman sa duty and Opo. responsibility. I-connect na lang po ito. So sabi kong lifetime member sa duties and responsibilities. Ano po? Na responsibility po kung sa employer once na may nahiling siyang candidate for lifetime membership. Ano po? Na dapat 3 years, grabe man sa 3 years, 3 months 3 months. prior to retirement Okay. kang sarong member, sarong empleyado, is i-inform niya na po sa PhilHealth. Ano po? Masabit na siya okay. kang mga documents. I-enroll niya na Okay. for possible lifetime membership ang sa iyang ma-retire na empleyado. So meaning, obligasyon pa din talaga kang employer na mag-report ka ito, paisihon na ini may ma-retire na akong mga empleyado. Opo. Pag in case of default or failure kang employer, paano po ito? Pwede ba ang sarong retirable or itong naka 120 months at least, pwede siya mismo ang mag-report sa diri ko, matuktok sa PhilHealth. Hello po, PhilHealth, 60 years old na po. Pwede po masirip na ang record ko kung pwede na po ako maka-apply kang sa kuyang lifetime member. Yes Tiga-apply po. po ba yun or dahil man po? Yes po. Pwede man po. apply. Kapag for example, let's say, facilitate kang employer, ano po, pwede man po ining si retiree, magduman na lang sa pinaka-haraning opisina kong PhilHealth. Pwede man. Magpa-register po siya, magpa-change ng membership category to lifetime member. Ma-fill out lang po siya ng form, yung tiga-apod tang PhilHealth member registration form. As in, saro po sa mga supporting documents niya is certification din galing sa employer na na-complete niya na ito na 120 months or so certificate of retirement niya kumbaga ano po. Pero syempre hassle pa ito, naka-retire ka na. Pasirang Yung sa pag garden ka na lang, mabalik ka pa sa tigtrabahuhan mo makuha kang certificate of retirement. Pero kung si employer 3 months pa lang bago mag-retire, inasikaso na iyan, hindi wala nang iisipon si empleyado. Okay. Oo. So at least malinaw. Opo. So, okay. So any other obligation pa po ang employer? Dakulong pala ng obligation kang employer. Ano masabi sa mga business owners? Ano yan? Dakulon pa pala kaming dapat gigibon. Or kung ginigibon naman ninda, at least na-appreciate ninda na ini, gigibon ninda, bako lang susainda para din ito sa welfare kang sa indang mga empleyado. Ano Yes po? Opo. So another responsibility or duty kang sarong employer is to nominate a PhilHealth Employer Engagement Representative. Ini po sa Ayun. tiga-apot ng peer. Opo. Sinda kumbaga, so liaison officer or focal person or point person
duman kang sarong kumpanya sa gabos na PhilHealth transactions. Sinda so nag-access sa EPRS, sinda ang nagduduman sa samuyang opisina kapag may mga paapod ang PhilHealth, mga orientation, Tama. or kapag may mga concern regarding EPRS or any problem or issue sa availment ng sarong empleyado ninda, ini pong si peer ang maasikaso kaan. Opo, Miss G, ining sa peer na ini, kay puwan bang si peer, siya din ang signatory duman sa CSF or pwede man iba sul signatory sa CSF, iba man ining kumbaga authorized representative kang company or peer? Not necessarily po. Usually nga ni po ang signatory ta sa CSF is si business owner mismo. Oh, mismo. Right. At least malinaw. Oo. Si peer po, pwedeng siya admin officer mo. Or so in charge sa HR mo. Okay. Or kung sisay mong mapagkatiwalaan nindo na gusto mo pong maging focal person when it comes sa gabos na concerns regarding your business and PhilHealth. Ayun, meaning, di man siya limited na saro lang, pwede ka man mag-nominate up to pera po na peer ang kada kumpanya. Opo. As much as possible, mas muyami po, saro lang. Saro lang ang kauro. Tangaling saro Human lang. agad. Bako malibong. Ano? Saro. Pero i-mention ko man po, kung si Okay. kumpanya may peer, ang PhilHealth, igwa man po kaming tiga-apod na counterpart kang peer, iyo po ang PAIMS. Ano yan na PAs? Oo. Ang PAIMS po, sinda ang PhilHealth Accounts Information Management Specialist. Ayun. Opo. Ang PAIMS po, every business po, Meron. igwang assigned na PAIMS. Okay. Tanganing si peer, aram niya kung sisay ang haputan niya. Aram niya kung sisay ang mabisita sa inda for mapping. Ayun. Aram niya kung sisay ang pwede niyang dumanan sa PhilHealth kapag may concern ang sa indang kumpanya. Okay, meaning to say, ini si PAIMS, connected siya syempre sa PhilHealth. Yes po, ining Oo. PAIMS po, empleyado po siya kang PhilHealth na pwedeng ranihan kang sa tuyong mga business owners and our peers kapag igwa po silang concern sa PhilHealth. Ayun, alright. At least malinaw. Oo. And kumbaga, may jurisdiction so PAIMS duman kung sisi ay mga kaipuan niyang hahampangon and of course tatabangan. Yes Kasi po. dati baga medyo ang mga employer kay ito natatakot sa PhilHealth pero lalo na pag nagmamapping. Pero ngunyan, facilitative. Pag may nahiling na imperfections, titabangan kang PhilHealth para ma-correct po itong ano po. Yes sa po. Kung imperfections. igwa po kamong makahaputan, igwa kamong mga concern, may na-miss kamo, pero willing man po kamo na ayuson iyan, wala pong problema, tatabangan po kamo kang samuyang mga PAMs. Magbisita lang po sa samuyang mga local health insurance office, tanganing ma-inform ko kung sisay so PAMs na assign sa Indo, asin tabangan po kamo na maayos kung ano man po ang mga problema when it comes to PhilHealth kang sa indong kumpanya. And meron pa po, Miss G, na mga other duties and responsibilities ang sarong employer. Opo, Iba ka pa po. opo. Sige po. One last na lang po, siguro i-allow ta sa mga authorized Masabi sa PhilHealth mga representative. business sector, ay salamat, may saro na sana. O sige, ano pala ito nga, last na obligation ninda. Sige. Na sana po, tugutan ta itong mga peers or kung sisay man na PhilHealth representative na mag-on-site visit, mag-mapping sa Indo. Mag-cooperate po kita. Iyan, Oo. Kasi ba, syempre, tatago ngeta kung anong masiiritan dyan. Pero, mas marinate itong Yes. maging open. Opo. Pero, syempre, respetado man kang PhilHealth, syempre, sa data privacy, Yes kang po. bawat kumpanya. Hindi matakot. Yes ngani. po. Alright. Tandaan po, yaon po ang sa muyang mga PMs para magtabang sa Indo. Ayan. Oho. Hindi po ka mo maghadit. We're here to help. Yes po. And of course, digdi po baga syempre Miss G sa tuyang jurisdiction, dakol kitang mga accredited na mga hospitals and itong mga tigaapod na mga RHUs? Oo. Kaya digdi sa halos man kadaklan digdi sa satong lokalidad, ang mga hospitals digdi halos accredited man po. Or ano ba itong kaipuhan maaraman kang publiko na ining sarong institusyon na ini, paano may maaraman na halimbawa nagkaigwa ki emergency or may pagmati ang sarong ngayang miyembro kang PhilHealth, di pa na ninda, gusto ninda itong i-avail, di ninda aram, paano ninda ma-identify na PhilHealth accredited
accredited itong sa indang dinumanan. Sige Yes daw. po. Opo. Thank you. Magayon na nahapot po yan. Paano maaraman kung PhilHealth accredited ang sarong hospital? Usually po, pag dumanin do sa hospital, tangad ka mo. Pag may nailing ka mong yellow na signage na may logo kang PhilHealth, yan po, accredited po iyan. Makaulok nga ni po, minsan may nag-istorya sa mo na RHU na tiglaog tigdumanda po sinda, gustong magbayad din contribution tang PhilHealth sa inda. Sabi na, tama po, RHU po kami. May signage niya ka mo kang PhilHealth. Meaning, pag wala nila collecting Opo, pag wala agency. nila opisina kang PhilHealth. Pero actually, sa signage po ito, to let you know Tanda. na Oo. accredited po sinda kang PhilHealth. Ano po? Ayan, oo. And siguro magsabi, paano man po ngaya kung natanggalan ng accreditation, dahil lang nahali sa signage. Tama, oo. Usually man po, kapag igo kami mga tigtatanggalan ng accreditation, for example, for reasons of fraud, or talagang habo na ninda magpa-accredit, tig-require mi po na tanggalon, or kapag sa mga under investigation po, Ay, meron pala nagpapaprint mga, okay, kami ano? kaan kitarpulin, tigpapalaag mi. Oo. Tanganing informed po sa mga tao Ay, yung na mga bako ganun, po siya currently accredited. Ta sayang man po nagpaano sinda duman. Oo. Miss G, oo. What if Sige, natanggalan sir. ki accreditation? Oo, sige daw ngayon. Nag-accredit din ka mo ki doktor? Yes. Kasi pwede ito sa rong clinic, bako na siya accredited, pero igwa siyang piga serve na ibang clinic or hospital, accredited giraray sa doktor. Yes po. Kasi So, critical yan eh. Iyo nga ni Sir Diggs, tama po. magayon na haputin, Sir Diggs. Para po makapag-avail ka mo kang benepisyo, inot sa kabos, dapat accredited sa facility. Pangduwa, may accredited healthcare professional. Opo. So, for example, si clinic kang doktor. Okay. Bako na siya nag-stop sa accreditation niya, pero accredited pa siya as a healthcare professional. Kung siya po ay consulting physician or nagtatrabaho man po or affiliated man sa sarong hospital, na accredited pa din po ng PhilHealth. As in, duman ka mo sa accredited hospital nag-avail, makaka-avail pa din po ka mo. Pwede Opo. pa lang ito. Oo. Basta duman po sa accredited facility. Opo. Ayan, oo. Actually po, Miss Sir Diggs, Miss G, merong kahaputan digdi kung uso pa ba itong konsulta package kang PhilHealth. Ano daw po itong konsulta? Kasi, syempre, iwasan ba ganin data? Syempre, pag yaong ka baga sa hospital, grabe so, data man ngayaga, doon, so discomfort kang sa indang pagbuhay-buhay, mabisita ngaya, syempre, etc. So, ano da ito? Pwede po mo ma-share itong about konsulta package kang kang PhilHealth? Yes po. So, pahapiwan ta lang po ining PhilHealth konsulta. Na ilinggo-igwan na lang kitang 8 minutes. Aha. Sige, po. at least. Ang PhilHealth Pero 6 konsulta... minutes na lang. Okay. Late pala ining orasan ko. Ang PhilHealth konsulta po, ini po ang primary care benefit package ng PhilHealth. Okay. Ano ba ining primary care benefit? Kita po, kaya kapag nadangog ta ang PhilHealth, tig-iisip ta, nagagamit na lang yan pag naghelang na. Yan, confinement. Pag na-confine na kita sa Confinement. hospital. Oo. Pero ngunyan po, tig-shift na kang PhilHealth. Tigbabaagutan na sa mindset Kung ng may mga work from Pilipino. home, pwede man palansahan. Oo. Okay. Ang muyata, bako man po, ang muyata Paano lang po? mangyari is, bago pa man ka mo maghelang, yaon na ang PhilHealth para mag-alaga sa indo. Primary Ayun. care benefit. Ibig sabihin po, igwa kitang early detection and Okay. treatment sa indong mga helang. For example, so ordinaryong pag-high blood nindo, pagtaas kang blood sugar nindo, pag-ubo, pagkulog kang payo, dati, pagdaiman ka mo na confine, di ka mo makakagamit kang PhilHealth. But now, through PhilHealth Consulta and our accredited consulta providers, ini pong simpleng pagpa-check up ta, mga basic laboratory exam, Pwede. as in basic na bulong, pwede ta na po yan mag-claim sa PhilHealth. Maski wala ng confinement. Maski maduman wala ka lang pong confinement. Sa accredited na clinics or hospital. Opo. For example, i-clarify ko lang po Sige na bako po. gabos na accredited hospital or Pwede. facility kang PhilHealth, accredited consulta facility. Okay. Igwa lang po kitang napirang accredited consulta facilities, pero tigdadagdagan ta pa po yan. Ano? Hindi sa Ligaspi ko kayan? Yes, iba po. mahihiling sulistahan po kayo Oo, itong mga bisitahon mo accredited. po nindo ang samuyang website www.philhealth.gov.ph. Yan po duman sa lista. Example na lang po, digdi sa Legazpi City, laog po dyan ang satuyang Albay Doctors, ang satuyang Legazpi City Hospital, ang Legazpi City Health Office,
Daraga Doctors Hospital is also accredited. Ano po? So, Consulta. kapag, for example to na lang, ako, naka-register ako sa accredited consulta facility ko na Legazpi City Hospital. Kapag ako nakamati ni Garo, makulog ang batok ko, nahihilo ako. Pwede ako magduman sa kong accredited consulta facility. Nagparehistro po ako duman, na duman ako perme. Ano po? Pwede Yan po pala kaya ang ito. gusto tang mangyari na gabos na member kang PhilHealth as in ang sa indang dependents, may dudumanan. Siyempre. Na oo. facility kung saan ka mo magpapacheck up. Kung duman ka na nagpa-register, duman ka na. So, kaipuhan pala Permi. maparehistro doon. Yes, ano separate po? registration naman po I iyan. see. Tanganing, duman na po kamo permi mapa-check up, mako akang laboratory exam nindo, mako akang basic medicine nindo. Tanganing may continuity of care. Bako sa kung sa inyo makaisip Kasi sa magpa-check inyo na ngayon up. maduman. Oo. Continuity. Pero dahil duman, siya na ang dudumanan nindo, diit pa sa ng simptomas, pwede na Pwede kamo na. magduman. Iko-cover na po sa check up Oo. nindo. Ano po? And at the Kasabay same po din itong mga laboratory sa kahit Yes po. May mga medicine. yes po, mga basic laboratory and select medicines lang po. Example na lang po na medicine, baka mag-expect ka muna pati sa mga ibang pero sa mga basic medicines araw kang Usual. antipyretic, antihypertensive, sa cholesterol, sa blood sugar, dehydration, and sa ubusipon. Okay. Maski basic antibiotics po, covered po iyan kang PhilHealth Consulta. Consulta. Ang kaipuhan lang po nindo is unit sa gabos, syempre dapat registered ka mo as a PhilHealth member, as in magduman ka mo sa sanong accredited consulta facility para magpa-register sa Ayun. PhilHealth So, Consulta. ang listahan po Ayan. kang consulta center, yaon sa website. kang Yes Website. po. And pwede man po Napalilin akong naman. mag-email sa Indo, Sir Diggs, Ma'am Hanilet, para Sige po. i-share man po nindo sa Albay Sure, Chamber. sure Opo, para aware man po Sinda. So, Ayos. yan po ang PhilHealth Consulta. Ano po, na dahil gusto ta, na bago pa man po ko maghelang, diit pa sana na sintomas ang namamating Magpahiling na nindo. tulos. Yes, takita baga Totoo mga lang yun, Hindi ko lang man yung ang ganda, nasabutan no? na konsulta na yan. konsulta. Because of our program. Kaya nga ni po, Sir Dix, dakol po kayo sa kuya nagkiblit na pwede mo man ihapot ang konsulta. Lalo na daso may makulog ngayang mata, di nakakamaan kung pwede ito i-avail maninda. Di ba po, mayroong mga accredited man po kamong konsulta. Opo. Pag-abot sa itong ophthalmologist, etc. Ano po? I-clarify ko lang din Sige po. So, ini pong konsulta po right now, ang talagang fully covered na po is si check-up, si check-up. laboratory, and then medicines. Ano po, si mga Okay. basic ng laboratory and, And medicines. doctors, na So, po. operation. Yes, of course sa po. operation day po, syempre. Ang sa operation po, Duman ma'am, ito duman sa kita sa inpatient. Opo, sa Opo. inpatient. Pero Okay. sasabi mo, aram ko po, Sa dakol ka mata, mga nadadangog oo. na mga bagong benefits ko dyan, lalo sa Opta. Opta, Opo. yan. Tandaan ta lang po, kung may mga dangog man kitang mga bagong benefits kang PhilHealth, nag-aagi pa po ini sa accreditation stage. I Oo. see. So right now po, sa mga bago na mga benefits, tigaagi mo pa po sa accreditation. Nag-aani pa po Syempre. kami ka mga facilities na talagang kayang itao ini Tama, na tama. benepisyo. Nag-wonder ka mo, nata bago gabos na facility, igwang PhilHealth Consulta. Bago mo po kaya sindatawan na accreditation kaan, tigsisiguro mo po na matataon nindang buong-buo sa serbisyo. Iyon na Baka kaya nabayadan mi sinda na kada pa check up o naka 20 kaming check up ngunyang aldaw. Bayadan mi sindang 20 check up pero dai man po nindin na taong buo sa serbisyo dahil kulang sa reagent, kulang sa gamit or kulang sa bulong. Dako po kayong mga arog kaan na ang nangyayari sa luwas man giraray mabakal. Okay. Kaya ano talang po, ang tiga-accredited talang po kay PhilHealth Consulta, so sigurado tang kumpleto ang mga equipment, ang Facility. tao, ang facilities, ang gamit, ang bulong. Ito po mga bulong, ano ang volume ng bulong? Itong habang yaon siya sa consulta center? Or mas Pwede magpabalon. Opo. So, ngunyan po, depende po sa reseta ng doktor. Kung ang reseta ni doktor is 3 times a day, good for 7 days, iyon man po dapat ang itao sa imo. Now, Ayun. kaya kung gusto mo po na Dok, tawa na ngayon akong pang-anom na bulan, di magiraray po. Takay po ano doon, magpa-follow up check up. Pag sa follow up check up na iling ni Doc na, sige, ipatuloy mo na ini, o sige, gibuo mo Go ng na. maintenance, itatao yan sa imo kang consulta facility. Gayon. Pero pag nahiling na okay na, kaya man sana, pwede ng healthy lifestyle, change in lifestyle na lang. Yun na sana. Iday na, alright. Again, ini pong mga laboratory exam as in bulong, di mo man po ini pwedeng
on demand na agadon. Agad. Depende po inyo sa findings kang check-up kang doktor. Ayan. Sus, Diyos ko, Sir Dix. Ama, Dakulon. ubos lang sa tuyang oras, nakulong pa Kulang, ka pwede pag-urunan. Pero saro na lang na question. Sige po. Sisay ang qualified beneficiary ti sarong PhilHealth member. Okay. So, para po baging beneficiary kang sarong PhilHealth member, ang napaka-importante po na igwa po kamo mga supporting documents. So, nata, ang pwede lang po maging qualified dependent po, inot sa gabos is spouse po nindo. Legal spouse. So, dapat may marriage certificate. Marriage So, legit na agom. Yes, opo, legit na agom. Kung Muslim po kamo, dakol kamo Pwede agom, nga. basta igwa kamong dokumento na Ayan, nag-prove pwede. na legal ang sa indong marriage. Aside from the spouse po, ang mga aki na below 21 years old, pwede po nindo sindagi buhong dependent. Pero kung igwa po kamong aking 21 years old and above, pero igwa po sindang permanent na disability, ano po, so talagang di ninda kaya ang sadirin na totally dependent sa imo as a magurang, although above 21 na po siya, pwede din po gibuhong dependent. Pero may supporting document man po, na certification from a government physician. Ang PWD ID, will it suffice? Ang PWD ID naman po para maging member. Para maging beneficiary. Okay. Dependent. Dai po, dapat igwa man po giraray kamo na certification from a government physician. Iyo po ang tigaagad tang attachment. Opo. Igwa po kayong mga instances na may PWD ID pero kaya pa man pong magtrabaho. Ayun. Opo. Siyempre, dahil kung nagtatrabaho ka, di dapat obligasyon man kang employer na ulugan ka, di ba? Pero kung totally dependent po, di kayang buhayo ng sadiri, magtrabaho, saka po pwedeng gibuhong dependent. Ayan. So, lampas na po kita sa oras. Sigurado madadagit na sa itong mga parang ni Henry. So, ganun na lang po kay parting words sa tuyang. Opo. So, ini lang po ang gusto ko lang parumdumon. Very important, igual lang po kitang naging issue kay ini recently, na patuloy po ang pangapudan mi po sa mga members na siguro doon ta pong updated ang satuyang contribution at sinang satuyang member record para mas dire-diretso po ang pag-avail kang satuyang benefits. Tandaan po, warang bayad ang pagkua kang PhilHealth ID at MDR. Ulitin ko po, libre ang pagkua kang PhilHealth ID as an MDR. Kung may agadon man po sa ido sa PhilHealth, para sa PhilHealth contribution po nindin yan. Pero ang ID and MDR libre po yan. Mag-iwas po kita sa mga online fixers na nag-o-offer kaini in exchange for an amount. Sa opisina po kang PhilHealth, libre man lang po yan. Ano po? So yun man lang po ang ang reminder ko po sa ngaran po kang Samuyang Regional Vice President. Thank you very much po, Sir Diggs, Ma'am Hanilet, Yes po. sa pag-invite sa PhilHealth para magtaon ng impormasyon sa Okay, Sir Diggs, overtime na kita. On behalf po kan Chamber, of course, DCGB, salamat po, PhilHealth, sa pagpaunlakan sa indong oras sa mga na hapon. Okay, salamat po sa tuyang resource person for today. Dakulun po kita na araman. Sa liwat po, inimitaran mi ka mo magdangog next week, same time, alas 2, Miyerkules, dito sa programang Negosyo Time na.